pasala, iya ga toli pasala. Idi mani bawang. Nah, kan itu kuncinya. Makanya karena kita punya dalil. Nasaba iya tu agama ya Pak Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah de tu nengka makkeda menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi taniaka mujtahid, yasengnge mujtahid orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Na kega tau wedding barani passu pendapat, nabacami haddese'e nappa alena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600.000 haddese wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, ma'ani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissengeng nakuasai nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, itu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jadi matu kongka pendapat ipassu makkoro natakko salah, magampang, dena to malasa ulu. Apa Imam Malik mani tanai? Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasenna Pak Bupati, napalettu na de nasepakat masyarakat, makkeda bammi lo mutanai Pak Bupati. Alena mi.